Бирӕфатерон хӕдзары бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты афӕдзы кӕронмӕ. Республикӕйы куыстытӕ ныридӕгӕн цӕуынц Миллеры уынджы цыппар хӕдзары. Аив сын кӕнынц се ддаг бакаст ӕмӕ ивынц бӕстыхӕйттӕ сӕртӕ. Ныртӕккӕ бындурон цалцӕгӕн фиддоны бӕрц у фондз сомы ӕмӕ дыууын цыппар капеччы иу квадратон метрӕн. Уыцы нымӕц иннӕ аз дӕр ивд не рцӕудзӕн, фӕлӕ лӕггӕдтӕ афойнадыл хӕссыны фӕтк у иуыл хорз нӕу, бирӕтӕ уӕвгӕ фидгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады ныфс дарынц, уавӕр хуыздӕрдӕм кӕй аивдзӕн, ууыл. Миллеры уынджы цыппар хӕдзары куыстытӕ цы уавӕры сты, уый сбӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Миллеры номыл уынджы цыппар хӕдзары цӕрджытӕ ныхас кӕнынц арӕзтадон компанийы кусджытимӕ. Сӕйраг фарста – куыстыты хӕрзхъӕддзинад. Хӕдзӕрттӕ ам фӕндзай азӕй фылдӕр бындуронӕй цалцӕггонд нӕ уыдысты. Цӕрджытӕн уӕлдай ӕхсызгон у, цӕрӕнбынӕттӕн сӕ историон аив хуыз кӕй нӕ фесӕфдзӕн, уый. Очень приятно, что именно вот это Тынг ӕхсызгон мын у, иу аив къуым ӕмӕ уынгӕй ма нӕ горӕт кӕй сфидаудзӕн, уый. Бирӕ ног рӕсугъд бынӕттӕ нӕм фӕзынд, Терчы был, мӕнӕ ацы уынг. Горӕты уазджытӕн цы равдисӕм, уый нын уыдзӕн. Бӕстыхӕйтты ддаг бакаст ноджы саивдӕр уыдзӕн, ногӕй баивдзысты хӕдзӕртты сӕртӕ. Кусджытӕ фыдӕбон кӕнынц ӕнӕрынцайгӕйӕ. Проектыл бакуыстой горӕты сӕйраг архитектор, регионалон оператор ӕмӕ арӕзтадон куыстуат. Къул цавӕр ахорӕнтӕй сахорын хъӕуы, уый дӕр снысан кодтой иумӕйаг уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ бынӕттон цӕрджытӕ тӕрсынц, боныхъӕд куыстытӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын куы нӕ бауадза, уымӕй. Ӕппӕты фылдӕр нӕ зӕрдӕ хсайы, уӕлдайдӕр та фӕндзӕм уӕладзыджы чи цӕры, уыдонӕн. Уарынтӕ куыстытӕ куы бахъыгдарой, уымыл. Хӕдзары уӕлцъар ивд нӕма у. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕн компани зӕгъы, тас ницӕмӕй у. Боны ӕнӕнхъӕлӕджы ивддзинӕдтӕм сты цӕттӕ. Хӕдзӕртты сӕртыл сӕрмагонд гӕрзтӕ байтыдтой. Уымӕй уӕлдай ма сӕ алы хсӕв тентӕй рых кӕнынц. Кусджытӕ расыгъдӕг кодтой къулты уӕлдай сӕрстытӕ, аив кӕнынц балкъонтӕ, ныридӕгӕн дзы сӕвӕрдтой ног рудзгуытӕ. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ конд цӕуынц бындурон цалцӕджы фиддонты руаджы. Фӕлӕ уыдон фаг не сты. Афӕдзмӕ фиддонтӕ бахастой ӕрмӕст цӕрджыты 31%. Средства, которые собираются... Цы фӕрӕзтӕ ӕрбамбырд кӕнӕм хӕдзӕртты цӕрджытӕй, уыдон бацӕуынц регионалон операторы хыгъдмӕ. Фӕзыны нӕм къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр. Кусӕм бындурон цалцӕджы фиддонтӕ афойнадыл чи фиды, уыдонимӕ. Иу хатт дӕр чи нӕ бафыста лӕггӕдтӕн, уыдонимӕ хъуыддаг аиуварс кӕндзыстӕм тӕрхондоны уылты. Миллеры номыл уынджы хӕдзӕртты бындурон цалцӕг фӕнд кӕнынц ноябры фӕуын. Афӕдзы кӕронмӕ республикӕйы бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты 40 бирӕфатерон хӕдзары. Алагиры районы фондз хӕдзары хыгъдӕй айстой, уымӕн ӕмӕ бындурон цалцӕгӕн фиддонтӕ нӕ бафыстой. Иу хӕдзар Дзӕуджыхъӕуы банымадтой кӕлӕддзагыл, иннӕ цӕрӕнбынӕтты куыстытӕ хъуамӕ фӕуой афойнадыл. Брытъиаты Феликс, Томайты Аланӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.